Nituteekateeka ngu egi support neeza kuyamba kiraabu ogwo omugugu ogweyigwere okushashura abaana, emishara y'abaana, kugura emipiira, kugura emijoozi, match bonuses n'ebindi kiraabu ebi erikuba neekora kugira ngu abaana bahangure emipiira ninga bazaane ebiine amaani. So twatayo akasente nkaaka nikakyendeza aha mugugu. Of course esente ezikuba nizetagwa ni nyingi munonga. Kiraabu egi kuraninga season neetega esente nyingi, neetenga esente nyingi munonga. Kwonka twine okwikiriza ngu Makuru Hardware yaareeta eki yaareeta nk'ezi miriyoni 20 hatiiya nizikyendeza aha mugugu. Those who have been following, you remember at the start of the season, he gave us some sports equipment which included 40 balls, then two sets of training kits, then also he brought some other items that will be assisting the technical team in their training sessions. So mwebare munonga.